Mina olen siis Liisi Kitsnik ja täna paluti mind siia rääkima enda kogemustest digipöördega Kongute koolis. Ja nagu näete, olen ma päris noor, see on mu esimene selline esinemine, nii et seda närvilisust on ilmselt näha ka, et antke andeks. Et ma räägin kõigepealt natukene endast, et aastal 2016 lõpetasin ma Tallinna Ülikooli. Ja seal õppisin ma alushariduse pedagoogiks sobitus erirühma õpetaja suunal. Ja kuna ma ise olen pärit Tartumaalt Puhjast, siis teadsin juba alguses, et Tallinnasse ma kindlasti jääda ei taha, et see ei ole mulle. Ja siis ma mõtlesingi, et kuhu tööle minna. Ja mingil põhjusel tundus mulle kõige parem just Kongute kool. Uurisin natukene selle kohta ja sain teada ka, et see on väike maja, seal on 4 rühma, saab kooliga koostööd teha. Ja asukoha poolest sobis see ka mulle hästi, sest see oli minu kodust 7 kilomeetrit ainult, et igas mõttes hästi hea ja mugav. Uurisin siis tuttavatelt ja otsustasin ära, et mina tahan sinna tööle minna. Mingid konkurssi olnud välja kuulutatud, aga ma kirjutasin ikkagi, et äkki nad ikkagi tahavad mind sinna ja tahtsidki. Ja 1. augustil 2016 asusingi ma siis tööle seal ja töötan liitrühmas 5-7-aastaste lastega ja enamus neist on sellel aastal koolieelikud. Ja minu rühm on mõnes mõttes natuke eriline ka, et seal on 1+2 süsteem, mis tähendab siis seda, et on 1 õpetaja ja 2 assistenti. Juba esimestel kuudel Kongute koolis töötades sain ma aru, et olen Tallinna Ülikoolis saanud päris tugeva vundamendi töötamaks lasteaias. Ja nagu eelnevalt mainisin, õppisin sobitus erirühma õpetaja suunal ja seetõttu olid enamus minu erialaineid just erivajaduste klaste kohta, mis on minu arust super. Aga lihtsalt nende teiste ainete valikuga oligi siis see, et tuli teha mingi valik. Ja kuna teised 2 suunda olid, siis meil haridustehnoloog ja liikumisõpetes, mina valisin hästi palju haridustehnoloogid aineid, nii palju kui vähegi võimalik. Ja ma läbisin mõne aine koos nendega näiteks arvutilasteaias, arvutitöövahendina, animatsioonide loomine ja kasutamine lasteaia õppeprotsessis ja informaatika didaktika. Ja nagu ütlesin, paljudest ainetest pidin kahjuks loobuma, et saada enda erialamooduli aineid. Aga sellegi poolest olid kõik need 4 ainet väga mahukad ja ma jäin väga rahule enda õppejõududega, kes tõesti andsid väga laia pildi ette sellest, kuidas peaks haridustehnoloog ja ka tavaline lasteaia õpetaja töötama. Et kuidas kasutada arvutit, nutivahendid ja teisi IKT-vahendid lasteaia õppeprotsessides. Meil õpetati seal, kuidas leida erinevaid õppekeskkondi, kuidas kasutada IKT-vahendeid, näiteks tahvel arvutiga puutus minu lauselt öeldes varasemast kokkupuude, aga ülikoolis õpetati seda kasutama ja toodi isegi sellised konkreetsed näiteid tegevustest, kus saab sellised vahendid kasutada. Nendes ainetes tutvustati põhjalikult IKT-vajalikust ja olemust töös eelkooliealiste lastega. Ja osades lasteaedades on olemas ka need IKT-vahendid, millega me siis seal koolis tööd tegime. Et näiteks on ka arvutid, projektorid, smartboardid, nutitelefonid ja need asja. Aga minu jaoks oli kõige suurem ja kõige tähtsam õppimine kindlasti see, et kuidas ja miks peaks väikestele lastele õpetama meedia sisu analüüsimist. Pidevalt muutuvas ühiskonnas muutuvad ka stiilid ja metoodikad laste õpetamisel. Ja mina julgen küll väita, et Tallinna Ülikoolis mõeldi sellele, et noor õpetaja oskaks uue maja õpikäsitlusega ka ise toime tulla, olla pidevus arengus ja uuendusmeelne. Meedia sisu analüüsimine kui oskus, mida tuleks eelkooliealistel lastel õpetada, oli samuti ühes haridustehnoloogidele mõeldud erialainetest. Kuna ka sealt saadud teadmiste oskused oleks vajalikud igal õpetajal, olgu ta siis alustav või juba aastaid töötanud, siis ma arvan, et seda tuleks õpetada kõikidel erialadel inimestele, kes puutuvad vähegi kokku laste õpetamise või arendamisega. Ja kuna ülikoolis oli meil väga palju praktikaid, meil oli iga aasta 2 praktikat, ja viimasel aastal oligi praktika koolieelikutega. Ja seal sain ma siis ühe kogemuse võrra rikkamaks. Olin selline noor ja roheline, mitte et ma praegu ei oleks, aga läksin siis ka ühte maakohta lasteaeda tööle või praktikale vabandust. Ja ma mõtlesin, et noh, nii nagu mulle õpetatud on, et tegelikult IKT vahendid peaks ju ka lasteaia elus kasutama ja see on selline loomulik osa ju lasteaia elust. Ja siis ma planeerisingi meedia kasvatust enda praktikale.
ja see praktika toimus siis ühes maakohas. Minu praktika ühendajaks oli lasteaiaõpetaja, kellel oli selja taga mitukümmend aastat kogemust. Tegemist oli väga hinnatud õpetajaga ja tema õpetas lapsi juba siis, kui mina polnud veel sündinudki. Nii et ilmselgelt läksin ma sinna tõelise aukartusega ja lootsin ikka kõike rakendada, mis ma koolis õppinud olen. Aga esimesel praktika nädalal siis tulingi välja mõttega, et õppida koos lastega ristsõnade lahendamist arvutis. Et tavaliselt on nad seda paperil nii kui nii teinud, aga proovida, kuidas arvutisse käib. Seal saab ju arvutada trükkimist, arvuti kasutamist üleüldse. Olin ise hästi elevil, siis planeerisin sellised ristsõnad, mis lastele kõige rohkem huvi pakuvad. Valisin ka välja, näiteks tundsin lapsi nii hästi, et teadsin, et kellele meeldud autod, kellele meeldud printsessid ja selle järgi tegin igal lapsele eraldi ristsõna. Ja siis läksin enda hea ideega juhendaja juurde, ise hästi elevil ja rõõmus, et oi kui tore. Ja mis siis sai? Ta hakkas muga pahandama. Ta hakkas niimoodi pahandama, et ma hakkasin seal samas nutma. See oli väga võimas. Ta ütleski mulle, et miks mina üritan lapsi arvutijate suruda. Nad ju on kodus isegi piisalt palju arvutis, mängivad seal kogu aeg, et mis õpetaja ma selline olen. Ja siis ma olin ausalt öeldes väga hämmingus. Nutsin seal natukene aega. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et aga tõesti, tal on ju õigus, et miks ma peaks lastele õpetama seda, mida nad nii kui nii teevad, et mis ülikool see selline on, mis asja ta mulle õpetab. On ja. Aga see oli selline hetkeline mõte, sest õhtul ma sain end ülikooli poolse juhendajaga rääkida. Ja tema andis mulle ka tagasid, et selle kohta, et tegelikult see mõte oli huvitav, et lihtsalt ongi päriselt kohe olemas selliseid õpetajaid, kes ei käi ajaga kaasas, kes ei taha mitte midagi uut vastu võtta ja nad teevadki maatasa kõik. Et aga selles mõttes on hästi karm mõelda, et see oli mu esimene kogemus ikkagi IKT kasutamisega lasteaia õppeprotsessis. Et ma ise nagu mõtlesingi sellel hetkel, et ma vist küll enam kunagi ei proovi mitte midagi sellist teha. Aga siis läksin tööle Kongurta kooli. Ja nagu ikka mõtlesin, et no siin see on ka natukene sõimunud. Et kui ma mõtlen siit midagi uut jälle leiutada ja hakata neile lastele meedia sisu õpetama, mida iganes. Aga mõtlesin, et okei, et direktor tundub hästi tore ja armas inimene ja siis proovisin ka natuke temaga enda mõtteid jagada. Olin siis juba valmis, mõtlesin enda taskuretti valmis seal juba. Ja siis tema ütles, et ta on täiesti poolt, oli reaalselt kahe käega poolt, et ma õpetaks lastele meedia sisu analüüsimist, erinevate vahendite käsitsemist ja pidas ise seda väga oluliseks. Ja ma tõesti, see oli nagu esimene kõige toredam üllatus üldse mulle, mis mul Konguta koolis tehti. Ja järgmise üllatusena tuli see, et rühmas on olemas oma fotoaparaat, arvuti, digitaalsed õppevahendid ja projektor. Samuti on meil alati võimalus kooli poolelt laenutada tahvel arvuteid, kasutada meediaklassi ja isegi piibot. Ma arvan, et öeldakse piibotid nende kohta. Et õpetada lastele paperil ja ruumis orienteerumist ning pakkuda programmeerimise algteadmisi. Ma ütlen ausalt, et ma olin ja olen siia maani hämmingus, et sellist väikest kooli, seal on kuus klassi ja neli lasteaia rühma, aga selline uuendusmeelsus saadab seda, et me olime eelmisel aastal, saime mingi auhinna ka digiaktiivne kool 2016 äkki või midagi sellist oli. Et minu jaoks oli hästi hea teada ka seda, et rühmas on või majas on olemas haridustehnoloog, kelle juurde saab siis pöörduda igasuguste muredega nii lasteaiaõpetajad kui ka kooliõpetajad. Ja tema on siis käinud ka meie rühmas mitmel korral selliste muredega abiks olemas, mis alguses mõtlesin küll, et kui raske ei saagi hakkama, aga tuleb ja näitab ära kaks klõpsu ja korras. Et selles mõttes selline asja on hästi toetav, et kui isegi alguses tundub kõik nii raske seal tööle minnes ja tööl olles, et on selline tugi olemas, et see ei pea vähemalt muretsema sellepärast, et miks mu arvuti tööle ei lähe. Aga nagu enne rääkisin sellest näitest, kus see staasikas õpetaja mind maatasa tegi, siis sain varsti aru, et ei siin vale aru saamu tehnoloogia kasutamise põhimõtetest ja vajadustest lasteaias ka lapsevanemate hulgas. Kui algul arvasingi, et see meedia sisu analüüsimine, vahendite kasutamine on hästi tore asi, mis vanematele ka hästi meeldib, et ikka hea meel, kui laps oskab ja tahab ju. Siis lõpuks oli, et niimoodi, et hakkasin lastega rääkima selle eelmise aasta algul, siis hakkasin rääkima, et noh, et kas sa kodus oled seda mängu mänginud, mis me tädidega näitasime sulle. Ja siis laps ütles selle peale, et ei, emme ei luba mul arvutis olla. Aga siis ma hakkasin mõtlema, et just samal päeval oli see sama laps rääkinud mulle, kuidas tema mängis GTA-d ja Minecrafti ja mis tal seal veel oli, igasugused sõjamängud. Ja tegelikult ma tean väga hästi, lapsed on väga jutukad. Ma tean, mis nad kodus teadnud, ma tean, et nad mängivad palju ja see on normaalne, laps peabki mängima. Aga hästi üllatav oli see, et vanemad nagu õppemängudeks kohta ei näinud, aga kõik need ülejäänud mängud olid nende arvates täiesti okei.
et ma ise olen ka 100% seda usku, et lapse meediasisu tarbimisaega tuleks kindlasti piirata, aga seal tuleb ka valikuid teha, sest tõesti on vahe sees, kas ta mängibki seal sellist mängu, kus ta tulistab inimesi maha ise olles väga õnnelik selle üle, või ta mängib kõnearenduslikke mänge, mis on täpselt samamoodi hästi lõbused ja mis on logopeedide poolt heaks kiidetud. Ja seega oli siis alguses see ilmnenud lapsevanemate vastumeelsus üllatav, aga samas ma saan neist ka aru, sest kui neil puuduvad teadmised meediakasvatuse kui õpetusliku funksiooni kohta, siis on selles mõttes ju loogiline, et eelarvavused tekivad hästi kiirelt. Aga olles samade lastega juba 2. aastat olen annud endast parima, et suurendada lapsevanemate teadlikust IKT kasutamise kohta õppeprotsessides. Ja võib öelda, et see on vilja kannud. Vanemad on läinud hästi tubliks, nad on hästi aktiivsed ja asja on ikka tunduvalt paranenud võrreldes eelmise aastaga. Konguta koolis töötades on mu kokkupuuted IKT vahendite kasutamisega igapäevased. Uuendusmeelse asutusena on Konguta koolis järjest enam suurenemas digivahendite ja keskkondade kasutamine igapäevases tegevuses. Kuna meil ongi lasteaed ja algkool niimoodi ühes majas, aga samas me oleme ikka keraldist, iga üks üldiselt teeb enda tööd, siis ma väga, väga palju koolikohta ei tea, aga ma tean, et neil on ka pidevalt seal erinevad arvutid, tahvlid, asjad kõik käigus, aga lasteaias on ka nüüd tunduvalt rohkem selles mõttes hakatud ikkagi tegelema nende digivahenditega. Ja kolleegidega kogemused siis. Et nagu ma ütlesin, lasteaias tõesti võib tunduda küll, et me ainult päevatse seal mängime ja magame ja sööme, aga tegelikult meil on päris tegusad päevad ja see on täis koos lastega mängimist arendavaid tegevusi ja uusi avastusi. Et võikski arvata, et see suhtlus kolleegidega jääb siis taha plaanile, kui oledki kogu aeg enda rühmas tegeled oma lastega, et sa tegelikult tihti ei jõua enda rühmast välja, et suhelda nende teiste kolleegidega seal. Aga selle ennetamiseks kasutame me omavahelisteks suhtlusteks meililiste. Ja seal siis me enamasti jagamegi kõik enda muresid ja rõõme ja teadandeid ja isegi sünnipäevad. Öeldakse meil ära, et kellel kuna on sünnipäev, sest meil on selline traditsioon, et iga sünnipäev laps, olgu ta siis õpetaja või laps, kutsutakse kooli ette ja talle lauldakse koos. Et selles mõttes on tähtis sellega ikkagi kursis olla, sest muidu lähed sinna tühja tegetega ja see on ka päris häbilugu. Aga siis meililistid on meil ka erinevad, et meil on lasteaiaõpetajad, juhtkond, kool, teenindav personal, kuna meiega on praegu veel vald ühes majas, siis on ka seal kõik need vallasekretärid ja asjad on ka eraldi listis, et selles mõttes on hästi mugav kirjutada ja vaadata, kellele sa adresseerid enda kirju, et ei läheks sellistele inimestele, kellele ei oleks vaja vahepeal kõike infot. Ja igal lasteaiarühmal on meil oma blogi. Ja enamasti kasutavad siis lasteaiaõpetajad ka teiste rühmade tegemistega kursis hoidmiseks just seda võimalust. Iga üks saab siis vaadata, millal erinevates rühmades õppetegevused toimuvad, millal on laste sünnipäevad ja kuhu planeeritakse õppekäike. Ja mina ise usun, et see on väga hea viis koostöö tegemiseks rühmade vahel, sest mul endal on tulnud ette olukordi, kus üksteise blogisid uurides saime siis ühe teise õpetaja kühendada, enda õppekäigud tuli välja, üllatus, meil oli täpselt sama nädala teema, tahtsime samasse kohta minna ja siis tülitsesime selle aja pärast, et kes siis läheb, aga lõpuks saime ikkagi koos mindud. Et selles mõttes on hästi hea, et on koht, kust vaadata. Ja ka koolis on igal klassil oma blogi ja samamoodi saab siis teha ka koostööd kooliga, et mina olen hästi tihti kutsunud õpetajaid koolist enda juurde lastele rääkima nendest teemadest, mis ma olen blogis näinud, et nad on seal oma vahel arutanud ja julgen öelda, et minu rühmas on väga taibukad koolielikud ja seetõttu olen saanud ka oma lastega teha eksperimente ja selliseid õppetegevusi, mis on koolilaste blogides silma jäänud, mis tundub, et on neile täiesti jõukohased, et tasub proovida. Ja üritused on meil kõik Google Docsi kalendris ja seal ongi see hästi hea vaadata, et tegevuste planeerimisel, et ei satuks mitu üritust ühel ajale, sest kui ongi ühes majas toimuvad ju valla, kooli, lasteaia üritused, siis selles mõttes on ikka vahe küll, kas saal on hommikust õhtuni kinni või ei ole, et või kattuvad need ajad, et see on selline hästi tähtis asi. Ja samas saab sellega ka jälgida laste koormust, et see on kogu aeg silma ees, iga klass, iga rühm on eraldisel kirja pandud, kes kuna kuhu läheb, kust tuleb, et saab jälgida ilusti. Kogemused lapsevanematega. Lapsevanematega suhtlemiseks kasutame ka päris palju IKT vahendeid ja kõige põhilisemaks kohaks, kus lapsevanem saab siis infot enda lapse või rühma tegemiste kohta, on eliis.ee keskkond, kus on tegelikult hästi palju võimalusi alguses. See Eliis tuli aasta enne minu tööle tulekut siis. See aasta ma sain aru, et põhimõtteliselt mitte keegi kasutanud seda.
eelmine aasta oli siis seis selline, et nad ütlesidki, et see on ikka selline tüütu ja keeruline ja hästi, hästi tihti kuulsime ikka seda, et kuidas ei saa ja ei oska, ei ole veel jõudnud. Et aga me hakkasime ise selles mõttes sinna hästi palju postitama. Panimegi aruteluteemasid, sündmusi, tagasisidet laste kohta ja saatsime keskkonnas sõnumid, mida tegelikult saaks ju meilidel ka saata, aga lihtsalt selleks, et vanem lähekski Eliisi, et oleks seal, et ta näeks, mis ta laps ka teeb tegelikult. Ja nüüd nad on hakanud seda rohkem kasutama. Ja ma just hiljuti assistentidega rääkisin ja märkasin, et viimasel ajal on kuidagi hästi tihti nii, et vanemad hommikul tulevad, ütlevad enda tere ära ja esimene asi, mis nad ütlevad, ma Eliisist lugesin. Et selles mõttes on nagu hästi rõõmustav näha, et nad tõesti kasutavadki seda keskkonda, sest see on ju tegelikult nende jaoks mõeldud, et nemad saaksid oma lapsi aidata ja suunata. Ja blogi on samuti tegelikult mõeldud lapsevanematele, aga vaatasin eelmise aasta alguse statistikat ja see külastatus oli ka naeruväärselt väike. Et siis me üritasime hästi palju postitada sinna erinevaid videosid, pildimaterjale, õppetegevustest, kõigest, mida me teinud oleme. Ja lootes, et siis nad hakkavad seal rohkem käima ja hakkasidki. Et selles mõttes meil on alati olemas blankett, mille lapsevanem peab siis täitma, et kas ta on nõus, et ta lapsepilt on seal üleval või mitte. Ja minu teada on Konguta koolis aastate jooksul, väga paljud aastate jooksul on olnud ainult üks perekond, kes ei olnud nõus, et nende lapse pilt üles pannaks. Ja neid põhjuseid on ka muidugi hästi palju erinevaid, miks see nii võib olla. Aga lapsevanemate suunamiseks kasutame siia nii lapsi, sest meil on see võimalus. Teeme tihti näiteks niimoodi, et vaatame lastega blogist pilte projektori abil ja siis jätamegi pooleli, ütleme, et aga kodus vaatad edasi, näita emmele ka. Ja ilmselgelt õhtul lähevadki emmed issid kõik blogis ja siis niimoodi muus jaas näevad ka teateid, mis seal blogis kirjas on. Et selles mõttes on nagu hästi hea, et lastel on nii hea mälu ja nad on nii tublid ja neid saab selles mõttes heas mõttes ära kasutada, et vanemaid natukene suunata rohkem olema aktiivsevad. Ja selles mõttes laste jaoks on ju alati igasugune pildimaterjal hästi huvitav ja erinevad emotsioone kaasa too. Eriti siis veel pildid, kus nad ise on peal, sest peaaegu iga pilt on nende jaoks naljakas, võib öelda. Ja täpselt samamoodi nagu lastest tulebki siis ka täiskasvanutes tekitada harjumus. Et siin kohal siis harjumus hoida end blogis kursis rühma tegemistega vaadata pilt oma lapsega. Ja tihti loome vanematele võimalusi pakkuda tutvuda interneti poolt pakutava, aga näiteks on meil blogis üleval lingid, kust lapsevanemad saavad lugeda seaduste kohta, näiteks koolieelse lasteasutuse riiklikud õppekavad saavad nad lugeda seal. Siis on erinevad arendavad leheküljed, mida lapsevanem võiks lugeda, kus on sellist tähtsat informatsiooni, et seal nad käivad tihti siis vaatamas, ma olen märkanud. Ja laste huvi hoidmiseks on meil siis olemas ka õppemängud, mis ongi näiteks logopeedide poolt heaks kiidetud. Üks lehekülg on frepi.eu ja siis erinevad sellised loendamise mängud, lugemise mängud, kõik keelekõne mängud. Ja selles mõttes ma saan ka aru, ma ei ole rumal, ma saan aru, et lapsevanemate päevad on samuti kiired nagu meilgi ja tihti nad ei jõua kõike, et sellepärast me oleme hästi palju teinud igasugustele üritustele ja arenguestlustele näiteks registreerumisi ka Google vormide abil, et nad panevadki siis, kui neil on võimalik panna, siis panevad selle aja sinna kirja endale ja kuna neile sobib, kuidas neile sobib, et ei hakka kellelegi sundima peale ja meil on tihti ka see variant, et lapsed lähevad valverühma ja see tähendabki siis ju seda, et minegi lapsevanemat õhtul. Et see on saanud hästi palju positiivset tagasisidet, kuidas me oleme Googlit kasutanud selleks, et panna neid aegasid kirja. Ja ma arvan, et ikate vahendite ja võimaluste õppimine ja õpetamine ei piirdu siis ainult õpeti enda või lastega, vaid ka lapsevanemate toetamise ja arendamisega. Aga nüüd jõuame nende juurde, kes on kõige tähtsamad lapsed. Just nende pärast olenki mina lasteaias, et olla lastele toeks ja aidata suunata nende arengut neile sobivas tempos, pakkuda igapäevaselt võimalusi lõbusalt läbi mängu õppimiseks. Lapsed tarbivad meedia sisu tegelikult pidevalt, aga lasteaia ja rühma eesmärk on suunata seda tarbimist, et lapsed juhiks oma nutiseadet, mitte et nutiseade juhiks neid. Et mul direktor hästi tihti räägib ka seda, et nutivahend on olemas, see ei aita, kui me lööme ta puruks vastu maad, ta on niikuinii ikkagi olemas. Et õpetame parem lapsi seda õigesti kasutama, kuidas otsida endale informatsiooni, kuidas olla tähelepanelik. Ja siis tihti võibki meie rühmas töös näha arvutit või projektorit ja igal nädal vaatame lastega koos animatsiooni, mis haakub nädala teemaga ja vahepeal on tegemist hoopis mingi lühifilmi või pildimaterjaliga. Enne tegevust anname lastele siis ülesande, mida nad peavad tegevuse jooksul jälgima ja siis pärast arutleme selle üle.
ja seal arutlevadki lapsed näiteks õpetaja suunatud teemadel, et tuua välja erinevused reaalselu ja fiktsiooni vahel, et mõista head ja halba, et mõista, et vahepeal ei olegi tegelikult head ja halba, musta ja valget. Ning siis on jällegi võimalus sellele arutleda. Selliste tegevuste kaudu peavad lapsed meediasisu tarbimist, selle mõistmist ja lahti mõtlestamist. Samas areneb ka laste loogiline mõtlemine ja kõneareng, nii et võib öelda ju, et kõik võidavad tegelikult. Ja lisaks sellele suurendame rühmas laste kasvades kõikate vahendite käsitsemisoskust. Nad õpivadki arvutit kasutama, arvutist trükkima, erinevaid lehekülgi kasutama, fotoaparaadiga optilisi illusioone märkama ja neid jäädvustama. Ja tänu tehnoloogial on ka meil õpetajatel võimalus ennast arendada. Näiteks loome erinevaid kuulutusi uutes portaalides, mida haridustehnoloog meile toetanud on. Ja mis minu arust on hästi tähtis, ongi see, et me oleme ikkagi lastele eeskujuks. Et meie oleme enda rühmas hästi proovinud, et noh, muidugi meil on nutitelefonid kõigil olemas, aga see, et sul nutitelefon olemas on, ei tähenda ju seda, et sa pead pidevalt selles istuma, et sa pead seal enda vaba aega sisustama. Et eeskuju abil õpivadki lapsed, et seal teed sa midagi tähtsat. See on eesmärgi pärane kasutamine seal ikkagi, sest lastel tegelikult ma võin öelda, et minu rühmas 5-7-aastaste laste hulgas on umbes pooltel on nutitelefon olemas. Et selles mõttes, et tuleks õpetada neid, kuidas seda kasutada või miks seda kasutada. Ja sellest aastast saavad meie lapsed osaleda ka robootika ringis. Seal nad õppivad konstrueerimist ja programmeerimist kahe juhendaja käe all, mis on minu arvates hästi suur võimalus. Ja ikate vahendite kasutamine on siis tegelikult rühmas osa igapäevailust. Lapsed ootavad põnevusega neid tegevusi ja annavad ka ise mõtteid ikate vahendite kasutamiseks õppe eesmärgil. Näiteks iluti oli mul selline juhtum, kus üks 6-aastane vahva poiss tuli minu juurde, hommikul käsi niimoodi kavalalt seljadaga, siis vaatsin tal otsa, mõtlesin midagi, siit nüüd tuleb, siis ütles mulle, tädi Liisi, kas sa tahad teada, kuidas ohutult tööd teha? Ikka tahan. Ja siis ta võttis välja ühe tööohutuse plaadi, kus ongi päriselt lühifilmid lastele, kuidas ohutult tööd teha, mida kasutatakse õppe eesmärgil. Ja siis ma mõtlesin, appi kui armas lihtsalt, sest sellel nädala teema oli õnnetus ei hüüa tulles. Et siin ongi ju kaks sellist suurt asja, et laps teadis, et meediasisu saab õppe eesmärgil ära kasutada ja ta oli tekinud seos, et selle vahel, mis me õppisime lasteaias ja mis tal endal kodus olemas oli. Ma arvan, et selle põhjal võib siis öelda, et tegelikult lastele sobivad need meetodid, mis meil rühmas kasutusel on olnud. Ja seoses ikate vahenditega lasta igapäeva elus on mul tekinud mõned mõtted, mida tahaksin teiega jagada. Esimeseks usun, et ikate vahendite kasutamist vajadus digipöörde järgi ka teistes asutustes tuleks tutvustada ka laiemal avalikusele. See tähendab siis ka väljaspool haridusasutusi, et ka kõik lapsevanemad, vanemad ja vanaisad mõistaksid, millest me praegu räägime. Sest ma arvan, et suurem osa siin olevaid inimesi praegu saab aru, mis asi on IKT, mis asi on digipööre, aga kui lapsevanemad ei tea, siis nad ei saagi seda mõista ja kui nad seda ei mõista, siis nad ei saagi seda toetada. Siis teiseks, ma arvan, et ülikoolides tuleks õpetada meediasisu kasutamise eripärasid ja tähtsust kõigil üliõpilastele, kelle eriala on seotud laste arenguga, sest ma arvan, et see puudutab neid kõiki. Ja kolmandaks, täiend koolitustel saaksid kõik soovijad uusi oskusi IKT vahendite kasutamiseks laste ja igapäeva töös. Sest nii saaks kaasata ka õpetajaid, kellel selle suunalisi teadmisi pole ülikoolis antud. Ma tean, et on olemas hästi palju erinevaid koolitusi, aga mingil põhjusel jõuab tegelikult meie juurde neid vähe või need ongi sellised hästi pikad, et ongi need vanemad õpetajad, kellel nii, et ei viitsi. Et selles mõttes need lühemad koolitused sellistel oleks hästi mõistlikud. Ja siis lõpetuseks ma võin öelda, et minu kogemused digipöörde tegemisel ülikoolis lasteaed on olnud väga põnevad. Täis õppimist, avastamist, rõõme, natuke kurbust. Aga selle kõige keskel ma näen, et digipööre mõjub kindlasti positiivselt nii õpetajale endale kui ka lapsevanematele. Ja et lõpp oleks eriti ilus, loen siia ette hästi, hästi armsa luuletuse, mis minu arust sobib selle teemaga kokku. See on Olivia Saare luuletus ja kannab nime sõnum. Kõik on muutuv ajas elus, muutume me isegi. Üha kiirenevas melus muutub kõige pisemgi. Mitte. Ja, siis siit pealt on väga tore näha, et kui külm ära ei võta, siis sinust saab küll väga kõva tegija Eesti digimaastikul. Aitäh! Aga ma tahaks küsida sult sellist asja, et paljudel inimestel ei ole seda võimalust olnud, et nad satuvad teise kogemusena digifännide juurde. Ja nad satuvad just sinna, kus ei armastata digi. Et kui sa oleksid sattunud, kas sa oleksid tõesti siis loobunud
kuna sa saad kohe tagasisidet, et see on halb, või sa oleks ikka mingi oma tee leidnud või oleks lihtsalt siis jälle kooli vahetanud? Et mis sa ise nagu mõtled praegu sellele? Ma arvan, et ma ei oleks loobunud sellepärast, et kui olidki need suunavalikud, siis mu üks kursaade, kes on mu parim sõbranna, tema on haridustehnoloog. Ja selles mõttes, et ta räägib mulle kogu aeg, mida kõike saab teha, kuidas saab teha, neid võimalusi on lõputult ja seda teades ma ilmselt ei suudaks teha tööd nii, et ma hoian arvutist eemale, nutikast eemale, kõigest eemale, et ma näen ju, et lastel on seda vaja ja meil endal on seda vaja, et ma ei usu, et ma oleksin loobunud. Et siis haridustehnoloogile palju sõpru. Aitäh!